Nimwikubita agashi, dukunde igihugu, tugikorere. Murabe mu ndwi imwe vyose bizoba vyaheze. Mugabo hakiri abantu bashaka konona igihugu, ntituzokira. Maga tuzokira. Abenshi bakunda igihugu, abenshi bakunda igihugu. Hamwe hoba n'aberanda 10, ndazi yuko Uburundi buzokira. Kandi aberanda 10 bariho. Erega abatwononera ntibashikana 100. Gusa bitwaza: jewe ndi hajya, je mponyoye hajya, nzogura urya, nzogura urya. Nivyo bitwaza gusa. Muga ntimuvuge ngo ni benshi. Rero nagira ndabasaba urunani ku iterambere. Iyi mbona kazoza ntizoshoboka tudahereye ku mushinge aha nyene. Dutangure, umwe wese yubake ahari. Musa ariko akura Abanyisirayeli muri Egiputa agiye mu gihugu c'isezerano, indongozi zarapinze bose, babibipinga gusa indongozi. Musa gushika abwira Imana ati: jewe nyica aba bantu bawe, sije nabateye igise, na wewe ubazi, nyica rero bananiranye. Hanyuma Imana icimubwira ngo: basi ngo rondera indongozi, muri izo ndongozi uzane 70, nkure ku mutima wawe naguhaye ndabaheko, hanyuma uwo muzigo ntuwutware uri umwe. Imana urumva yaruciye. None nanje rero izo ndongozi nta kindi nkora atari ukuzisengera, Imana ikunde izihe umutima mushasha. Rero twe twige umuti, ntitwidoge, dutore umuti. Nagira ndababwire yuko iki kibazo muvuga ngo ni ikibazo, emwe jewe maze igihe ndacicayeko. Ukuri narakubonye, ukuri kw'igitoro. Igitoro burya abantu baduhatira kuzoza turagura buriho, mugabo igitoro ingene kigugwa cama kirihwa n'imiburiburi inyuma y'amezi 3 mwakinyoye. Mugabo twebwe kubera bamenyereye kwiba, kurya amahera y'igihugu, bavuga ngo oya, ngo gura ngo cash, ngo gura cash. Cash twasanze duhomba amahera 36%. Igitoro ku kwezi leta y'u Burundi itanga imiliyoni 30 z'amadolari, muganda babwiye igitoro kiza ntikirenza amadolari 20 yose. Amadolari imiliyoni 20 yose aribwa n'abande? Abakomisiyoneri. Nico gituma uzobona baguma batoba ngo ntituje kukigurira kuri raffinerie, bashaka ko tukigura cash. Burya nta gitoro tukenye, ingorane n'abantu batoba b'intovyi ngaha mu Burundi nyene, niyo ngorane. Mugabo turiko turabakenyura. None twogira gute? Nabajanja natwe urumva dutegereza gukoresha umukenyuro. Turagwana kabisa, turagwana. Kandi nagira ndababwire, nibaza ko uno munsi igitoro ca mbere ibyo ari byose baragipakurura, twiguriye kuri raffinerie uno munsi. Yego, kandi ndazi yuko turafise ubwato butatu buri mu nzira. Mugabo iyo ntakenyura, ndazi yuko ababitoba baruzuye aha. Ababitoba bari ngaha, turagendana, ababitoba turazinanye. Dufise abantu bakoreshwa n'amashetani ngaha. Intovyi ziriho, kandi ntimurondere ngo intovyi ni batoyi, ni ibigabo bigendera mu majipe meza meza. Nanka kubahenda, nanka kubahenda. Jewe twirirwa turagwana, turahanganye ngaha. Je shaka iterambere, hariho abandi n'abavuga ngo oya, ni shetani. Rero izo tuzohangana. Nico gituma uzobona je ngiye kurwana urugamba rw'iterambere, hariho uwundi acarenganya umuntu. Ubucamanza ngo reka ngo renganya, ngo aca aza gutuna mu bacamanza, ngo natwe duce twiba ubutunzi bw'igihugu. Nagaruka mu butunzi bw'igihugu, ngo ja hariya bagaca nta bantu umuntu bavuga ngo none nazo hatambikiza hose. Nagira ndabwira bene gihugu, dutambikize hose turabe ko tutabishobora, turereke abo bakora ikibi, tubadome ku rutoki. Nico gituma nabahaye irya nimero WhatsApp. Mumbarire, mumbarire, je muze murambwira kuri WhatsApp: hariho umuntu atwononeye aha, hariho umuntu atwononeye aha. Emwe jewe, emwe abo bantu b'abagizi ba nabi basiba abo, nta ngorane, na Yezu baramusivye. Emwe, twe twigire gusa, twigire, bazobona dutera imbere batazi ingene vyagenze. Ariko ndabivuze, mvuze abantu bihanure, turi kumwe twese birashoboka. Nico gituma ico civugo nico nashize imbere: tubanze tubumwe muri, ariko ariko izotunanira. Ubu bukene muvuga turabukubura ni safisha tu. Ubukene none ko dufise umutahe Imana yawuduhaye, tubuzijwe n'iki gutera imbere?